Wrth i ni, fel myfyrwyr, edrych ymlaen at fynd tuag adref ar gyfer y Nadolig, mae'n werth edrych nôl ar sut fuodd profiadau gwahanol bobl o fyw mewn ardaloedd dinesig ac ardaloedd cefn gwlad yn ystod cyfnodau clo'r Covid-19, ac hefyd i gael ambell safbwynt ffeithiol gan Lloyd Warburton sy'n ymddiddori'n fawr yn ystadegau'r coronavirus. Nôl ar ddechrau'r pandemig, roedd yna wahaniaethau enfawr rhwng y dinasoedd a'r siroedd gwledig, ond wedyn, yng nghanol nôl yn mis Mehefin i Awst, roedd y gwahaniaethau wedi mynd yn llai a roedd dim wahaniaeth o gwbl rhwng enghraifft Caerdydd a Chonwy. Ond erbyn hyn mae gwahaniaeth wedi dod nôl ac mae cymharu dinasoedd gyda'r gwlad yn dangos gwahaniaethau enfawr nawr. Rai cyfaddau fel rhywun sy'n byw eisiau yng nghefn gwlad Cymru, oedd hi'n rhyfedd iawn bod yn lockdown neu yn y cyfnod clo. Oedd hi'n surreal, achos i fi a fy nheulu, rai cyfaddau, o'n i ddim rili nabod unrhyw un oedd wedi dod ar draws Covid, ddim yn rili nabod neb oedd wedi bod mewn contact gyda unrhyw un. So, oedd yn brofiad eitha surreal fod gytre yng nghanol hwn i gyd. Oedd e jyst yn teimlo'n eitha diethyr i ni, a rhywbeth o bell, falle, a rhywbeth yn digwydd yn y dinasoedd. A fi yn tref bach yng Nghorllewin Cymru, oedd e'n brofiad eitha surreal. I profiad bizar, dwi'n gofio, oedd hi tua mis Ebrill, dwi'n meddwl, ac oedd y rheola'n dechrau llacio mymryn. So nes i fynd am dro gwmpas y dre ac fyny St Mary's. Ac o'n i'n cofio clywed yn rhaid i ar y llawr, a do'n neb arall i gwmpas, a just fi oedd o. A dwi'n meddwl fi'n nos ferchar fyd, so fel rheol sa stryd St Mary's yn llawn students ac y gym yn mynd i pobl y stwff. So oedd hynna'n brofiad rili rhyfedd. Mae bach o bryder gyda fi a gweud y gwir i fy nôl, ac sy'n teimlo braidd fi mor gyfarwydd y bod mewn rhywle tawel, gyda ddim lot o bobl, a goffa mynd nôl i'r ddinas ble bydd lot mwy o bobl, lot mwy o fwrlwm. Dwi'n braidd pryderu amdano fe gweud y gwir. Fi'n gwybod ta hwn yw'r normal newydd mewn ffordd. Mae pawb, ni'n byw trwy hwn. Dwi'n meddwl oedd gennau fwy o opsiynau o ran stwff i wneud, fel mynd ar Next Bike, mynd i Park, Growth Park, mynd i redag ac yn y blaen, lle dwi'n meddwl yn rhieni'n teimlo bod nhw'n gyfyniedig i aros yn Llanberis. A hefyd oedd nhw'n mynd i tu nain i edrych ar ôl nain a stwff. Siwr oedd hynna'n brofiad gwahanol yn nhw, so bod nhw'n cael mewn i'r tu a stwff. Ac o'n i mewn un fflat. Mae yna hefyd tlodi yn y cymoedd ac yn y dinasoedd. Mae hynna'n ffactor. Mae pobl yn y dinasoedd yn mwy cymdeithasol, mae'n siarad mwy, mynd i'r tafarn fel enghraifft. Wyt ti'n meddwl oedd hi'n deg bod y Llywodraeth wedi gosod yr un canllawiau i atal Covid yng nghefn gwlad Cymru a'r ardaloedd dinesig? I mi'n bersonol, mae hwn yn broblem, fi'n credu, cenedlaethol, rhyngwladol, a mae pawb yn goffod tynnu at ei gilydd mwyn datrys e. Dyw'r ffaith bod pobl sydd yng nghefn gwlad Cymru o gymharu ar dinasoedd, ddim mewn lockdown neu mewn cyfnod cloten, o gymharu bobl yn y dinasoedd. Sa'n credu bod hwnna'n mynd i wneud lot o wyniaeth, a pawb yn goffod tynnu at ei gilydd mwyn datrys hwn. A fi'n credu dylai pawb tynnu at ei gilydd. Dwi'n meddwl bod Llywodraeth Cymru wedi mynd ati mewn ffordd deg mwyn rhoid yr un rheolau i bawb yng Nghymru. A dwi'n meddwl dyna'r ffordd gorau i fynd ati. Ond dwi'n teimlo hefyd o'na lot o ddryswch yn enwedig mewn ardaloedd gwledig lle efo'r rheol 5 milltir. Ellai rei pobl rheol 5 milltir oedd bod nhw'n dal ar tir i ffarm nhw ac ddim yn agos i fel siop fel Tesco neu Lidl neu lle bynnag maen nhw'n siopa. O gymharu â lle o'n i'n Gaerdydd am 5 milltir, mae yna ddigon o lefydd i fynd a ddigon o siopa i fynd o fewn 5 milltir o lle bynnag wyt ti'n Gaerdydd. Wel, nôl ar ddechrau'r pandemig, roedd hi'n amhosib dweud ble oedd yr ardaloedd gweithaf i fod, enghraifft fel Casnewydd ar y dechrau. Doedd neb yn disgwyl hynna. Felly, nôl y mis Mawrth, roedd hi'n perffaith yn credu i gloi lawr y holl wlad Ceredigion, Casnewydd, Caerdydd yn hollol. Mae'n debyg cafwyd sefyllfaoedd amrywiol rhwng pobl oedd yn byw mewn ardaloedd dinesig a phobl oedd yn byw mewn ardaloedd gwledig ers mis Mawrth. A hefyd, mae yna resymau i glodfori penderfyniadau Llywodraeth Cymru ar hyd y daith ac hefyd i herio a chwestiynu ambell benderfyniad hefyd.
Felly tybed beth fydd penderfyniadau'r Llywodraeth wrth symud ymlaen i'r misoedd nesaf.